kehinaan-kehinaan yang dihadapi oleh umat Islam akan berlalu. Sebagaimana ada masa ketika umat Islam menjadi umat yang termulia, umat yang tertinggi, umat yang menjalani hukum adil, umat yang bersatu, dan sekarang kita menjadi umat yang berpecah belah bermusuhan di antara kita dan tidak mungkin ada keberanian menumumkan Al-Quds menjadi ibu kota Israel karena beliau tahu umat Islam berbecah belah mereka memang takut jumlah umat Islam bukan sedikit hampir 2 miliar tapi mohon maaf bagaimana keadaan 2 miliar ini? Barangkali separuh dari 2 miliar tidak salat. Separuh dari 2 miliar ini tidak mengerti agama. Jadi mereka tahu keadaan kita. Makanya keberanian yang ada terhadap umat Islam itu ada sebabnya. Beda dari zaman Rasul, zaman Sayyidina Abu Bakar, kemudian zaman Sayyidina Umar dan seterusnya para sahabat. Ketika mereka sebelum bermacam-macam terhadap Islam berfikir seribu kali. Kira-kira apa yang akan terjadi? Apa ini? Apa itu? Apakah bisa enggak kita lawan umat Islam? Bisa enggak kita kalahkan umat Islam? Berfikir seribu kali tidak mudah proses untuk menghadapi umat Islam. Tapi sekarang paling gampang proses untuk menghadapi umat Islam. Makanya semua ujian yang kita hadapi, kelemahan umat Islam itu, itu sebenarnya sebab kita. Tidak ada urusan politik, tidak ada urusan. Dan selalu saya sampaikan, jangan ada yang harap pemerintah semua negara Islam pemerintahan negara Islam untuk merubah keadaan jangan harap hanya kita berdoa ya Allah berilah kepada kami pemimpin yang takwa dan adil itu saja tapi menunggu seorang yang menguasai pemerintahan untuk merubah jangan kita hanya menunggu janji Allah Subhanahu wa taala melalui ayat ini yuridun alyutfi'u nurallahi biafwahihim banyak berupaya memadamkan cahaya Islam dari mulut mereka. Sekarang yang mau umat Islam bagi apa? Bagi mulut kan? Caci maki umat Islam bagi mulut. Segala upaya untuk menghina umat Islam, membaca umat Islam yang lebih parah bukan musuh Islam menghancurkan Islam itu wajar Musuh Islam menghancurkan Islam Berkeinginan menghancurkan Islam Itu wajar Tapi yang bahaya Orang Muslim Di tengah kita Tapi menghancurkan Islam Itu yang saya sebutkan Munafiqin Tak jelas arahannya Apakah dia betul-betul iman Atau imannya palsu La ilaha ula Wa ilaha ula Allah subhanahu wa ta'ala Gambarkan mereka ini Orang munafik tidak bersama mereka ini dan tidak bersama, tidak bersama Muslim dan tidak bersama yang lain. Tak jelas. Dia dia bisa jelas sepihak manapun kalau ada kepentingan dan kemesrahatan di situ. Kalau ada kepentingan sama umat Islam, ya dia sama umat Islam. Kalau ada kepentingan sama selain umat Islam, ya dia sama selain umat Islam. Dia tidak punya prinsip. Makanya apapun yang terjadi di Indonesia, di luar Indonesia, menurut saya ini proses ujian dari Allah Subhanahu taala untuk umat Islam. Dan ingat ayat ini. Tolong kalau bisa Anda tuliskan dalam sebuah kertas sama terjemahannya, disimpan di dinding kamar. Jadi setiap pagi mau keluar Bisa anda meyakinkan ayat ini Allah subhanahu sudah menjanjikan Apapun upaya mereka Tidak akan bisa membadamkan cahaya Islam Wallahu mutimmu nurihi Artinya upaya mereka bakal gagal Ya barangkali tersinggung perasaan kita Disakiti hati kita Tidak ada apa-apa tapi menghilangkan Islam, menghilangkan cahaya Islam, tidak mungkin. Menghilangkan kalimah la ilaha illallah di muka bumi, tidak bisa. Selama masih ada masjid-masjid yang dimakmurkan oleh hamba-hamba Allah. Sebagian besar memang tidak salat, tapi Alhamdulillah masih ada yang salat. Masih ada yang qiyamul lail. Jangan kita melihat negatifnya, tapi kita lihat positifnya. Dan saya yakin Allah masih melindungi negeri kita Indonesia Karena saya kenal banyak jamaah yang suka tahajud malam hari Banyak yang suka istighfar Walaupun hanya pas-pasan atau sederhana Tidak apa-apa Sedikit demi sedikit istiqamah lebih baik daripada banyak tapi terputus Wallahu mutimmu nurihi Ada satu kiraat Wallahu mutimmu Nurahu akan Allah sempurnakan cahaya, walaupun mereka mereka membencinya. <silence>